Bah, kau ini ada aja alasannya. Macam ini aja. Kalau kau bisa selesaikan pekerjaan ini sore nanti, barulah kau kasih THR. Macam mana? Lagi pula semua bahan-bahannya sudah kusiapkan, kuasnya, catnya, sudah semua itu. Oke, deal. Kayak gitu, mantep lah namanya. Hei. Lah kok malah moler itu loh. Iya, lapar bos. Kerja tuh sopo? Bantu dong bos. Sopo? Ya bener lo ngaduknya. Kalau masih kental itu ya ditambahin lagi tinernya. Kamu paham gak sih kamu? Tapi jangan sampai kebanyakan, bisa bangkrut nanti. Insya Allah ya bos. Goyang. Waduh, malah mabur. Aduh, mabur. Adet, awas Adet.